kami rohama dihamu dohot dame sian Tuhan debata mata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tohatai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata dihita di Bodarion ima sian 2 Musa 10 alu mamukama ayat 10 pitu Rodi ayat 20 tolu ucahama dihita songonon. Jadi didok si matua doli ni si musama tu ibana dang denggan na binahenmi madate homaon nako nang bangsoon na dijolomon ai madok-dokku ulaunon diho dang tarula anggo sasadaho. Ope tangihon ma suarakon uparohai peho asa didongani debataho homa mandapeton debata sikka ni bangsoi jala homa pasahaton akahatai tu debata jala pasingoton tunasida akapatik dohot akapoda jala paboto hontu nasida dalan sidalanan nasidai dohot ulaon si ulaon nasidai alayang goho luluima sian sadok bangsoi bawa akana marsihohot marroha akana makabiari debata bawa parroha nasitong aka namaka gigihon pangomuan nasoturut ima pabakit bahen iduk gumonggom nasida marsa 1000 marsa 100 mar 550 jala marsa 10 asa nasida toktong manguhumi bangsoi alai nasahata nabalga tuhoma di boan nasida anggo nasahata mekmet nasida manguhumi asa paneang si ulaonmu molo nasida donganmu mangusung molo dibaheko songoni jala ro tonani debata tuho manolopi jadi manahan maho maka jonjokkon mulima dohot sadok bangsoon tu ingananna be mar dame-dame ima sahatna Kuriani tuhata na hinaholongan di bagasan Kristus di Trupukta ditaringoti jala di paingot hita asa disude nasa ulauta naing adong sada manajemen manang aturan main na boi menata mengatur aka tugas-tugas dohok tanggung jawab di aka ulauta tarlumo bima aka pemimpin bohado hita naing mendelegasikan tugas-tugas tuaka dongan saulaon manang tuaka bawah hatta dengan tujuan asa boy nian bersinergi boy bekerja sama boy terorganisir aka ulaon dohok denggan asa unang adong holan sahala na memikul boban na borat asa boy Jepang musi aka solusi molo tung adong aka pergumulan manang masalah nanya dopan jadi boy mah Jepang aka lasni roha dohot dameni roha di tonga-tongan yaka para karejuata nama ragami si adong do halak na mengalami tekanan alani borak ni ulaon manang istilah na asing boy do sasahala mengalami burnout ala melebihi kapasitas waktu dohot kemampuan nak. Oleh karena itu harus ada sikap yang bijaksana untuk memanage pekerjaannya atau tugas apalagi itu tugas yang besar. Sebenarnya bukanlah perkara yang mudah untuk menyelesaikan suatu tugas yang besar, namun bukan pula perkara yang mustahil apabila seseorang dapat menyelesaikan tugas yang besar. Seorang Henry Ford, perancang dan pendiri pabrik mobil Ford, pernah berkomentar, tidak ada sesuatu yang terlalu berat
bila Anda memecah-mecahkan tugas menjadi beberapa bagian yang lebih kecil. Berdasarkan gagasan inilah sebuah perusahaan perakitan mobil yang sangat besar dapat didirikan. Artinya, buatlah pembagian tugas dengan baik agar hasilnya pun akan maksimal. Di Joloni Trupukon di ayat sada, rodi ayat 10 sada, narodo si Jetro ima si matuani si Musa na mengebati ibana. Jala dicari tahun si Musa ma songon dia di bata Jahuba paluahon bangsa Israel sian tangan ni si Parao. Gabe di hati dakon si Jetro ma didoki bana nuaheng pehuboto tumongam hape Jahuba sian nasa akadebata ai hatana hina jukaton nasida likup tu nasida. Jadi dukonima sogok nai dibereng si Jetro ma si Musa hudul laho manguhumi bangsoi sian manogot rodi botari. Tabaya komajolo di hati hai hala Israel ruar sian Mesir adong do nasida mar 600.000 halak. HP ikon sahala na menyelesaikan akka permasalahan na niado pani bangsoi ganut marsada-sada. Nga jelas pasti palu jauh ibana laho menyelesaikan ni ala sahala na. Suku-sukun puasa boi masa na songoni. Adong dua hal ubahen na songoni na parjolo di hati hai memang baru dope nasida ruar sian Mesir jala saha di parhorsihan dang apala di boto nasida dope songon dia do hatani debata jala dang adong dope ropatik ni debata tu nasida songon aturan-aturan nabui mengatur parnguluan nasidai. Nah paduahon si Musa ima songon panguhum di bangsoi jadi molo adong akka masalah ba ibana ma mengalehon aka solusi. Itu sebabnya Musa seorang pemimpin jempolan yang mampu mengurus bangsa secara keseluruhan sekaligus memperhatikan masalah perseorangan juga. Hal ini menunjukkan kasih dan perhatian Musa sebagai seorang pemimpin kepada setiap pribadi-pribadi nah dipimpin ibana. Alai adong do keterbatasan na ima guguna ikon marsiajar do si Musa di kebatasan batas-batas kapasitas ni dirinai semua pasti ada batasnya. Di son mahita naing marsiajar na parjolo ima manajemen Jetro ate ima songon si matuana burju ibana pe mentor yang baik. Naboi mengalehon motivasi masukan nasihat na berguna tu si Musa. Atar songon dia ma ibana memimpin laho menguhumi bangsoi menyelesaikan perkara-perkara mengalehon aka solusi di aka masalah-masalah na niadopin ni bangsoi ganup marsada-sada. Tujuan ni nasihat di ima laho menunjang keberhasilan si Musa do songon pemimpin ibana di bangsa Israel. Borak do boban naniado pani si Musa ala sahalak nado songon single factor ibana mangalehon aka haputuson di ngolun di bangsoi mulai sian manogo rodi botari. Tentu saja kepemimpinan seperti ini tidak efektif. Bahkan membuat Musa menjadi kelelahan. Sedangkan orang-orang yang datang bisa saja tidak merasa puas dan masalah belum tentu tuntas. Tapi syukurlah akhirnya mertuanya Yitro datang dan memberikan solusi berupa saran dengan melakukan pembagian tugas. Ima manajemen Jetro pendelegasian tugas. Songon mentor nadingkan nih mana mangalehon saran asa mangalehon pembagian tugas mendelegasikan tugas-tugas kepada orang-orang yang terpilih yang secara emosionalnya dewasa songoni nang partodion nape ikon dewasa do. Maka orang-orang yang harus dipilih adalah orang-orang yang cakap marsihohot marroha
orang yang takut akan Allah, orang yang dibina dalam kebenaran dan dapat dipercaya, dan juga adalah orang yang benci kepada pengejaran suap, keuntungan yang tidak halal dan bebas dari ketamakan, juga yang tidak cinta akan uang. Jadi orang-orang terpilih demikianlah ditempatkan menjadi pemimpin 1.000 orang, pemimpin 100 orang, pemimpin 50 orang, dan pemimpin 10 orang. Akan tetapi kalau ada perkara yang besar, tentunya itu akan disampaikan kepada Musa, sehingga beban Musa menjadi ringan dan seluruh bangsa boleh pulang dengan sukacita. Masalah mereka juga boleh tuntas. Nah, Paduahon, seorang pemimpin mau menerima masukan. Keberhasilan Musa dalam memimpin bangsa Israel tak lepas dari kebesaran jiwanya untuk menerima masukan, menerima saran maupun kritikan dari orang lain. Meski sudah menjadi orang nomor 1 di tengah-tengah umat Israel, Musa dengan rendah hati menerima input dari Yitro mertuanya. Ketika ia mendengar dan melakukan nasihat Yitro, hasilnya sungguh efektif dan itu membawa perubahan besar dalam kepemimpinannya. Bagaimana jika Musa bersikap arogan dan tidak mau menerima masukan? Sebelum bangsa Israel sampai di perbatasan Kanaan, mungkin Musa sudah mati kelelahan dulu ya, alias burnout. Jadi atas petunjuk Yitro, Musa mendelegasikan tugas pelayanan kepada orang lain yang sudah dipilih tadi. Saudara yang kekasih di dalam Kristus, belajar dari manajemen Yitro tadi di bidang pekerjaan apapun, di kantor, di perusahaan, di gereja, atau di pelayanan, pembagian atau pendelegasian tugas sangatlah penting. Sehingga seorang pemimpin tidak harus menangani semua pekerjaan sendiri, tetapi dia harus memilih orang-orang yang cakap, yang dapat menjalankan perannya dengan baik. Pendelegasian tugas berkaitan erat dengan sebuah kepercayaan dan integritas. Tidak mungkin kita mempercayakan suatu tugas penting kepada sembarangan orang. Musa harus memilih orang-orang yang memang sudah teruji kualitas hidupnya, seperti yang sudah diungkapkan tadi. Apabila kita mempunyai tugas yang nampaknya berat, pecahlah tugas tersebut menjadi tugas-tugas yang kecil yang memakan waktu penyelesaian sesuai dengan kemampuan kita. Jangan pernah merasa lebih hebat jika melaksanakannya sendiri. Keberhasilan yang besar hakikatnya adalah rentetan keberhasilan-keberhasilan yang lebih kecil. Keberhasilan besar adalah akumulasi dari keberhasilan-keberhasilan kecil. Seperti Tuhan mempercayakan tugas pelayanan dan memperlakukan kita sebagai partnernya, sebagai mentor yang baik, mari kita menggalang kemitraan dengan sesama pekerja. Mereka yang memerlukan bimbingan perlu kita dampingi dan beri kepercayaan. Maka mereka yang sudah mampu perlu kita utus dan diberi tanggung jawab agar dapat bahu-membahu untuk bekerja atau juga melayani Tuhan kita. Jika di gereja, maka kita sudah mengenal apa yang disebut dengan SOP, yaitu standar operasional prosedur yang sudah diatur baik tata caranya dan pelaksanaannya di setiap unsur program gereja yang mengacu dari aturan dan peraturannya.
Manajemen gereja sangat penting dalam pembagian tugas yang dilakukan dengan tanggung jawab yang sudah dijadwalkan dan harus konsekuen melakukannya. Jadi jika ada yang emergensi, barulah didelegasikan kepada yang lain, sehingga di situ dapat terlihat adanya kerjasama yang bersinergi. Bekerja sesuai porsi masing-masing. Molo istilah nasomal tabege unang ditortori nasogodanga atau hak orang lain terlangkahi, maka perlu ada kesepakatan di dalam pembagian tiap-tiap tugas. Khususnya jika ada pemberdayaan dan pembinaan parhalado, ini perlu menjadi satu skala prioritas agar pelayanan di Huria atau di gereja dapat terlaksana dengan baik, rapi dan teratur secara holistik atau komprehensif. Demikian juga sumber daya dan talenta jemaat yang berpartisipasi turut menanggung beban dalam tiap seksi di dewan masing-masing. Imamolo di Huria, jadi boy mardalan do dengan salhu na aka pelayanan. Tugas-tugas naung diemban tu marasa sahala manang tu kategorial. Kemudian itu hata, apakah di rumah manajemen seperti ini perlu? Di rumah juga perlu ada pembagian tugas ya. Bapak Ibu bisa mengatur anggota keluarga melakukan tugas rumah. Ada yang mencuci pakaian, ada yang mengepel, ada yang memasak dan lain sebagainya. Maka pekerjaan rumah tidak dilakukan oleh seorang saja. Untuk anak-anak juga perlu diterapkan timetable berupa pembagian waktu, kapan dia belajar, kapan dia menonton, kapan dia bermain, kapan dia tidur siang atau pergi hiburan ke tempat di luar rumah. Semua orang dapat menjadi pemimpin, dapat menjadi mentor yang baik. Ingatlah, tidak ada masalah yang tidak dapat diselesaikan dengan baik jika mental kita akan dan mau dibangun dengan cakap, dengan takut akan Allah dan dapat dipercaya juga benci kepada hal-hal yang tidak halal. Maka semua akan bersukacita, apa yang kita lakukan diberkati dan menjadi berkat. Semua dapat bersukacita dan penuh damai sejahtera. Kata Mutiara mengatakan, biasanya seorang pemimpin atau pemegang otoritas memiliki kecenderungan tidak mau mendengarkan orang lain karena ego dan gengsi yang tinggi. Tetapi pemimpin terbaik adalah yang mau mendengarkan dan menerima saran. Mari kita belajar dari pemimpin yang humble seperti Musa. Dan ingatlah, Musa berhasil menjalankan tugas kepemimpinannya karena didukung orang-orang yang berkualitas. Amin. Martang yang maita. Mulia tema diho ali Tuhan di bata amanami marite Kristus Tuhan nami. Disudia kadengkan di pasam Tuhan naung tari parhami di Bodarion boy marsaor dohot ho marhite hatam di paingot ho dohami marsiajar tu si Jitro na mangalehon akasara na dinggan ibana sahala mentor na dinggan sahala simatua na burju na mangalehon aka masukan tu sahala pemimpin imasi Musa. Naing hami pe Tuhan gabe pemimpin, gabe mentor nadinggan na boy mangalehon aka sumbang saran masukan laho pamajuhon aka tugas-tugas pahebakon aka pelayanan bahen sangap di kuarmu jala gabi pasu-pasu tu saluhut halak isepe hami Tuhan na gabi pemimpin pasu-pasu ma
pemimpin na manguluhon negara namion. Pasu-pasu pemimpin na manguluhon Uriam HKBP na bolonon. Pasu-pasu ma pemimpin uluan ni Uriamon. Na kami pe songon pemimpin di tengah-tengahnya kaulaon nami na maragami. Songoninang kami pemimpin nang di tengah-tengah ni keluarga. Parbisuhi parsahalai ma tutu saluhu na Tuhan. Asa boy jupang dame do las niroha. Aka solusi na dinggan ku dapat kami dina wadupi kami aka masalah-masalah secara pribadi nang kolektif. Ali Tuhan na postrohan nami podo nama masu-masu sude ruas ni Huriam. Atong di bodarion saha di homa kami Tuhan. Hatama nagabi bohal di kami laho mangulahon aka ulaonmu. Mangulahon aka ulon nami dope di aka ari na mangihut. Pinasangak maho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami, mulia tema rohanami diho. Amin.